sağlam olursa olsun. Yalnız bir ağaç kolay devrilir. Kayılar ve çavdarlar bir olup bir orman gibi gür olmalı. Eyvallah Canlar Bey. Birlikte dirlik vardır. Ve bu birlik kan bağı ile pekiştirilirse âlâ olur. Senin de rızan olursa kızım Aslan'ı birliğimizin nişanesi olarak seninle vermek isterim. Yemek hazırdır. Buyurun. Sağ olasın evladım. Ertuğrul Bey, bize epey acımış. Buyurun Caner Bey. Söyleyecek başka bir şey yok mudur Ertuğrul Bey? Yemekte bizi beklerler. Daha fazla bekletmeyelim. Yemekten sonra konuşuruz Caner Bey. Soframıza hoş gelmişsiniz Doğan. Eyvallah bey. Haydi bismillah. Bismillah. Nice badireler atlattık. Lakin dimdik ayaktayız Emrullah. Yine bir aradayız çok şükür. Kederli günümüzde de, iyi günümüzde de aynı sofranın rızkını bölüştük. Bölüştükçe de bereketimiz artacaktır inşallah. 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 Avni Pazar Fatih'e Ertuğrul Bey. Sofranın bereketi arttıkça düşmanların da artacaktır. Biz düşman kellesi ala ala Fatih olduk Kural Bey. Varsın cenk edeceğimiz düşmanımız bol olsun. Bol olsun ki ellerimizin pusatları paslanmasın. Bundan şüphemiz yoktur. Lakin düşmanını arttırdığın gibi dostlarını da akrabalarını da bollaştırasın ki gün gelip de savaşa girdiğinde yanında seninle savaşacak dostlar bulasın. Her daim dostluk düşmanlıktan evladır. Bodurga'dan Banu Çiçek'le Kaya Obası'ndan Doğan Alp'i baş göz ederek obaları birbirine kan bağıyla bağlamıştık. Şimdi de
Çavdar Obası'ndan kız alıp veririz de birliğimizi pekiştiririz. İnşallah bu güzel günleri biz de görürüz Sayma Ana. İnşallah. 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 Belli ki bu günler uzak değildir. Aslı, Ertuğrul Bey, iki obanın birliği kız alıp vererek daha da güçlü hale gelecektir. Sadece Kayı ve Çavdar obalarının birliğini değil, tüm Türkmen obalarının birliğini sağlamalıyız. Zira her biri savrulmuştur. Haklısın Ertuğrul Bey. İşte seni bu ufkun için severim. Civardaki Türkmenler elbette en büyük ve en güçlü obanın etrafında saf tutacaklardır. Çavdar Obası kudretiyle bu toprakların kutbudur. Candar Bey'in otağının huzurlu gölgesi Türkmen obalarını nice belalardan koruyacaktır. Ural Bey, nefesi yetenlerle nefesi yettiğince kaza etmek bizlere farz kılınmıştır. Bizim tek gayemiz nizam-ı alemdir. Nizam-ı alem içinse fedakarlık, samimiyet ve yiğitlik gerekir. Türkmen obalarında hangi er bu düsturu benimserse diğer obalar onun sancağı altında toplanacaktır. Candar Bey, otağının gölgesine gelince Allah kibir ateşiyle o huzuru bozmasın inşallah. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bamsı, herkes burada. Şu boğazına bir ara ver de hikayeyi anlat. Hadi. Helal. Arkadaşlar! Arkadaşlar beni dinleyin hele. Ya. Dinleyin hele kardeşler. Vakitlerden bir vakit Türkmen obalarının birinde Bamsı Beyrek derler bir yiğit yaşarmış. Bamsı Beyrek sen değil misin kardeş? Yok, yok kardeş yok. İsim isime benzer. O Bamsı Beyrek bu Bamsı Beyrek değilmiş. Ama o Bamsı Beyrek de bu Bamsı Beyrek gibi yiğit, savaşçı, mert bir alpmiş. Öyle ki kardeşler, bindiği at kanat takıp uçar imiş. Kardeşler, bu satının değdiği ağaç 3 gün yaşar imiş. Kardeşler, bir gün bir ovada eli kılıç tutan, oku hedef bulan bir hatun var demişler.
Beyrek demiş ki tam bana yaraşır bir hatun. Varmış kızın yanına. Lakin kardeşler kız demiş ki beni alacak yiğit benden iyi ok salacı. Benden iyi at bineci. Benden iyi güreş tutacı demiş. Beni yenemeyenleri ben neyleyim demiş. Etme kıza bak hele. Sen kızı göreceksin kardeş, göreceksin kızı sen. Neyse kardeşler, ok atmışlar, Bamsı Beyrek yenmiş. At binmişler, Bamsı Beyrek yenmiş. Güreş tutmuşlar, Bamsı Beyrek yenmiş. Kız neylesin, varmış Bamsı Beyrek'e. Kardeşler, davullar çalmış, toylar yapılmış. Yapılmış kardeşler de. Hikaye burada bitmemiş. Kardeşler, derler ya, pusat kılsız, devlet dediğin hainsiz olmaz. Kardeşler, obadaki hain, toy gecesi Bamsı Beyrek'in yanına varmış demiş ki, beyim, yakınlarda bir düşman vardır, yürekleri eziktir, niyetleri bozuktur. Bamsı Beyrek bu. Yüzü gerilmiş, kaşları çatılmış, sürmüş atını yakınlara, gitmiş o civara. Kardeşler, meğer bu Bamsı Beyrek'e kurulmuş bir pusuymuş. Kardeşlerim, toy gecesi Bamsı Beyrek'i yakalamışlar, zindana koymuşlar. Desene Bamsı, sevenler kavuşamamış. Dur hele kardeş, dur hele. Gün ola, harman ola. Hikaye devam etmektedir kardeş. Kardeşlerim, yılları geçmiş, Bamsı Beyrek'ten haber yok. Herkes dertli, herkes perişan. Kız kardeşler, yemeden, içmeden kesilmiş. Kardeşler, yılları kovalamış, Bamsı Beyrek dönmemiş. Bu hala dertlenen abi kardeşlerim haber salmış. Demiş ki, Bamsı Beyrek'in dirisinden haber getirene mal, mülk, altın verici. Bamsı Beyrek'in ölüsünden haber getirene bacımı verici. Yeter ki haber alayım. Kardeşler, o vakit obada Yalancıoğlu Yaltıcak var imiş. Kardeşler, Yaltıcak'ın yaptığı talan söylediği yalan imiş. Bir vakitler Bamsı Beyrek'in ona verdiği göğneği alıp kendi kestiği koyunun kanını üzerine dökmüş. O göğneği alıp getirmiş. İşte Bamsı Beyrek ölüdür demiş. Ahan da bu göğnekte ispatıdır. Kardeşler, herkesler ağlamış, sızlamış. Kızın ağabeyi de ağlayıp sızlamış. Lakin söz verdiği için bacısını vermeye rıza göstermiş. Kardeşlerim, yıllar sonra Bamsı Beyrek zindandan obasına geri dönmüş. Lakin kardeşler, o yiğit kişinin saçları ağarmış, beli bükülmüş. O yiğit sanki canlı bir cenaze gibi dönmüş obasına. Bir de bakmış ki davullar vurulmakta, toy yapılmakta. Kardeşler, sevdiği kız evlenmekte, sevdiği kız gelin gitmekte. Deme Bamsı kardeş. Ah kardeş, ah. Lakin kız da Bamsı Beyrek'i severmiş. Toy da onun için bir cenazeymiş. Kardeşler, Bamsı Beyrek yaşlı bir ozan gibi gelmiş obaya. Kopuzunu almış, tellerine vurmuş, dertli çalmış kardeşler. Öyle dertli çalmış ki sormuşlar, buraya ol, sen kimisin? Bamsı Beyrek tekrar almış kopuzu eline ve şöyle söylemiş. Cihan
kaçıyor. Bamsı Beyrek ölmemiş. Bu sefer davullar kardeşler Bamsı Beyrek için çalmış. Toylar kardeşler Bamsı Beyrek için yapılmış. Kardeşler sabrın sonu selamettir. Sevenler birbirine kavuşmuş. Hainlerden hesap sorulmuş. İyi de kardeş. Bamsı Berek ne kadar zindanda kalmış? Kız onu ne kadar beklemiş? 16 yıl kardeş. Ey kardeşler! Beni iyi dinleyesiniz. Ere ardından 16 yıl bekleyecek hatun gerek. O hatuna da başka hatunlara göz koymayacak er gerek. Bizim Bamsı Alp ne vakit hatunlanacak? Günkut, ayağa kalkasın. Yok Günkut, kalkmayasın. Ben seni kaldırırım Günkut. Günkut kardeş, ben bu saplarımla evliyimdir. Her kişiye söz bir defa dinledim. Eyvallah kardeş, eyvallah. Gözümü kırpmadan biricik kızımın hatunun olmasını istedim. Oğuzlara baş olacak torunlar yetiştirmek istedim. Küffara aman dedirsinler istedim. Ne oldu? Kör bir kuyu gibi sessiz kaldığını görürüm Ertuğrul Bey. Onur duydum. Şeref verdiniz Candar Bey. Dilediklerinin aynını ben de dilerim. Lakin omuzlarıma bindirdiğiniz yük hafif değildir. Ölçüp tartmak gerekir. Yenal Bey oğlu Candar Bey bir laf etmişse düşünüp taşınmıştır. Evvela bunu bilmen gerekir Ertuğrul Bey. Aramızdaki güven ve samimiyet artmalıydı. Halbuki azalmaktadır. Ganimet hırsıyla her sözünün kıymetini unutmayasın. Hiçbir ganimet, hiçbir zafer, şerefli bir adama erliğin kıymetini unutturmaz Candar Bey. Senin ne kadar şerefli ve cömert bir bey olduğunu biliriz. Candar Bey kendi canından bir parçayı sana teklif etmişken senin de bu lütfu karşılıksız bırakmayacağını aşikardır. Ha bir de şu Hanlı Pazar meselesi var. Malum Çavdarların bu pazardaki hakkı büyüktür. Kaldı ki Çavdarların ticari tecrübesiyle bu pazar hiç olmadığı kadar zengin olacaktır. Hanlı Pazarda hak mı iddia edersin Murat Bey? Ertuğrul Bey, Hanlı Pazar fetih malıdır. Fethi sen yaptın, elinden kaçırdın Simon'u da ben öldürdüm. Ganimete ortak olmak icap. Gördüm ki soframa hazırlanıp gelmişsiniz. Çavdar Obası'nı ilk defa bu kadar bir gördüm.
Size gelince konuyu ailemle istişare edeceğim. Ertuğrul Bey, benim babamın ve abimin tek gayesi birlik olmaktır. Yoksa Çavdar obası düşmanına diz çöktürecek, dostuna da yardım edecek güçtedir evelallah. İnşallah beni utandırmazsın. Bu güzel gece hayırla neticelenir. Allah rahatlık versin. Abdurrahman. Evet beyim. Hayma Hatun'a haber et. Artık beyin çadırında bekliyor olacağım. Emre olur bey. Hayırlı geceler kardeş. Hayırlı geceler. Hadi Allah rahatlık versin. Çeviririm. Olmaz. Hayırdır kardeş? Düşük müsün? Düşman mısın belli değil. İnsanın düşmanı döşeği değil. Yalnızlıktır kardeş. Görürüm ki sen de bıkmışsın yalnızlıktan. Hayır, hiçbir döşekte rahat edemezsin kardeş. Ya, senin dediğinde laf olur kardeş. Pusatlarım vardır benim. Kardeşlerim vardır. Kimi isterim ben daha? Er dediğin pusat da ister, kardeş de ister ama bir de şöyle gönlünü vereceği bir güzel ister be kardeş. Anladım ben. Anladım. Benim Turgut kardeşim de kötek ister. Ya Allah! Gel bakalım. Ya Allah!
menzili alemlere sığmaz olmuş. Onun başını baştan ezecektik. Bacımı almak, Candar Bey'in kutlu gölgesine sığınmak ona zor gelir. Yine ağzında lafı eveleyip geveleyip kendi bildiğini okuyacak. Ural, Candar Bey elini uzattı. Eli havada kalırsa o vakit ne gerekirse o yapılacaktır. Candar Bey'in kararını sorgulamak onun ne haddinedir? Kızına yüz çevirmek için aklını yitirmiş olması gerekir. Baba, evli bir adama beni vermekle büyük fedakarlık yaptın. Seni kırmamak için bu ızdıraba belki bir ömür katlanacağım. Korkarım Ertuğrul Bey tüm bunları görmezden gelirse bu evlilikten hayır değil, şer çıkacak gibi. Bütün bunların sebebi sensin baba. Abi, biz senin pisleri temizlemek için bunca şeye tamam dedik. Yoksa kim olursa olsun bizim rızkımıza el uzatmasına izin vermeyiz. Ah Ali, ah! Öyle körsün ki. Bunca vakit ettiğin tahsil seni siyasetten uzaklaştırmış. Kardeşim, o rızkımıza el atmak ister. Ana ele geçirdi ya kendini yenilmez sanır. Candar Bey'in kızına mı tamah edecek? Kendine gel. Ural! Aslan! Abi, daha ağzından çıkan sözün nereye gittiğini bilmezsin. Bana siyasetten bahsedersin. Kızın gönlünü kırdın abi, gönlünü. Aslan! Gördün işte baba. Kardeşi kardeşe düşürür. Ertuğrul Bey'in keyfini beklediğimiz yetmez mi? Ne edelim? Ural, sonra akraba olacak değiliz ya. Baba, Ertuğrul Bey'in ne ortaklığına ne de akrabalığına ihtiyacımız yoktur. Sen yeter ki bana güven. Bırak bu işleri ben halledeyim. Nasıl olacak bu? Eğer Ertuğrul tekliflerimizi kabul etmezse biz de Hanlı Pazar'a işlemez hale getiririz. Pazara gelen kervanları bastırırız. Yakında Konstantiniyye'den gelecek olan bir kervan var. Eğer bu kervan pazara zamanında ulaşmazsa, eşkıyalar tarafından yolda basılırsa, eşkıya bu nereye saldıracağı belli mi olur? O vakit Ertuğrul'a kimsenin güveni kalmaz. Pazar işlemez hale gelir. İşte o vakit Ertuğrul it gibi kapına kadar gelip senden aman diler. Sen ne dersin Ural? Candar Bey'in hileyle iş bitirdiği nerede? Ne zaman gördün? Ha, öldüğünü bizden gizlemedi mi Ertuğrul Bey? Hanlı Pazar'a hileyle çökmedi mi? O vakit gerektiği şekilde cevap alacaktır. Çavdar Obası beklediğimden erken harekete geçti. Hanlı Pazar'dan pay isterler. Olmaz öyle şey. Çileyi çeken, ölüme koşan hep Kaya Obası'dır. Simon'u öldürdü ya. Aklı sıra hakkı iddiadır. Daha da mühimi, Aslan Hatun'u Kaya Obası'ndan biriyle evlendirmek isterler. İyi ya. Dündar'ı alırız. Zaten ne vakittir aklımdaydı. Aslan güzel bir kız, yiğit kız. Ecdar Bey'in de vakti gelmiştir. Gayrı onu da baş göz ederiz. Nice vakittir düğün eylemeyiz. Ahaliye de eğlence çıkar. Aslan Hatun'u benimle evlendirmek isterler. Sen ne dersin oğul? Aa, Dündar Bey dururken sana teklif etmez. Ki
keskin bıçak. Beyim bu Candar Bey büyük bir oyun içindedir. Bu nasıl bir oyundur Artuk Bey? Candar kızına Ertuğrul Bey'ime vermek ister. Her daim ayları elin altında tutmak ister. Dündar gençtir der. Bey olacağı belli değildir der. İşte bu yüzdendir ki beyime vermek ister. Hemen kabul edeceğinden o kadar emindi ki. Ailemle istişare etmek isterim deyince hiddetlendi. Beyim bu Candar Bey senin kudretinle kendi obasına güç devşirmek ister. Ah vay Çetin o vakit evlat. Teklifi reddedersen iki oba arasında düşmanlık çıkacaktır. Evlenirsen Çavdarları yanımıza almış oluruz. Lakin Hanife kızım perişan olur. Sen ne dersin artık bey? Nice sultan, nice hükümdar siyaseten evlilikler yapmıştır beyim. Evlilikler güç pekiştirir, akrabalık kurar. Senin büyük hayallerin vardır beyim. Bu büyük hayallere ulaşmak için çavdarları kullanabiliriz. Devran ya da Aliyar Bey çavdar obasını bir yere götüremez beyim. Hayır dersen Candar Bey kendini aşağılanmış görecek. Evet dersen biz daha da kudretleniriz. Lakin Halime kızımın hali nice olur mu? Sabaha kadar düşüneceğim. Eğer kabul edersen Halime'ye söylemek sana düşer. Ne meşakkatli bir vazife. Tüm müşkülleri ortadan kaldırmak hep anaya düşüyor. Anam. Benim kanlı anam. Razı mısın benden? Haşa. Allah
bilesin. Bilirim. Beni hiç üzmeyeceğini bilirim Ertuğrul. Gönlüm aşkınla mühürlüdür. Sen de bunu bilesin. Gönlüm aşkından mühürlüdür Halime. Dur Alalı dur. Bilirim senin de içinde yangınlar vardır. Sabır Alalı. Şimdi sabır vaktidir. Gideceğiz hala kızım. Uzaklara gideceğiz. Dört nala. Bizi kimsenin üzmeyeceği yerlere gideceğiz. Kolay gelsin Hasan. Eyvallah Ertuğrul Bey. Atlar sahibinin halini bilirmiş. Huzursuzluğun sirayet etmiş belli ki. Baba kendini hiç tanımamış Alalı. Hiçbir şeyin huzurumu kaçıramayacağını bilir. Onun da derdi başkadır. Bir an evvel gitmek ister. Candar Bey'i göremedim. Babam erkenden yola düşmüştür. Seni daha fazla rahatsız etmek istemedim. Ben de gidiyordum. Malum yola çıkma vaktidir. Kilmanede işler bizi bekler. Hem de misafirliğin kısası makbuldür. Kadınları beklemeyecek misin? Başınıza gelenler malum. Tek başına mı çıkacaksın? Ertuğrul Bey, babam beni er gibi yetiştirdi. Başımıza gelenler hatunların mızmızlığı yüzündendi. Onları alplere korur. Ben kendimi korumasını bilirim. Müsaadenle Ertuğrul Bey.
gelmeden bu iş bitsin. Hadi kardeşler. Hadi elinizi çabuk tutun. Hadi. Merhaba komiserim. Döşek çantı. Ya, hiç sormuyorsun. Ya kardeş, böyle döşek mi olur? Bu zindan gibi yerde uyunur mu kardeş? Ya, döşek dediğin ottan olur kardeş. Yattığın yerin tepesinde deliği olur. Ben gecelerin sesini duymadan, gökte yıldızları seyreylemeden uyuyamam kardeş. Hepsini geçtim, hepsini geçtim kardeş. Taştan çadır mı olurmuş ya? Sen sadece keçi kılından mı yuva yaparlar sanırsın Hamza? Gayrı taştan da yaparlar kardeş. Tabi, sen alıştın buraya. Çadırda uyumayı da unuttun. Hamza. Panik atarım. Temiz olsun diyor. Ya kardeş, sen bu taşlara gusül abdesti alıyorsun. Bu taşlar anca o zaman imana gelir. Haydi, haydi yıkayın her yeri. Yıkarken de besmele çekesiniz. Kuru yer kalmayacak. Hadi kardeşler daha çabuk. Hadi. Ya kardeş, ne düşünür bilir misin? Şu köşeye bir ozan koyak. Çalsın söylesin. Değişlerimizi desin. Ahali şenlensin. Masaya otursun kalkmasınlar. Kalkmayınca da yemek yesinler. Biz de kâr ederiz. Ne dersin? Bak hele bak. Hamza. Sen de başımıza hancı olur ha. Getirin pekmezimle balımı. Maşallah. Kendine iyi bakarsın Hamza. Kardeş, pekmez içeci, al yiyecek ki er gibiler olasın. Eyvallah. Kardeş, seninle yarışak. Kim su içmeden pekmezle balı bitirecek. Yarışak ulan. Yarışak. Balla pekmezi bir yudum su içmeden kim bitirirse o
Kardeşim, saatin iyi midir? Seni pekmezle bal diye yerim. Hadi, haydi kardeş. Haydi kardeş, gelişemediniz kardeşler.